of energy na sa Southeast Asia, ang Pilipinas, mga tugang, ang may pinakanghalanggaw, pinakamahal na singil sa kuryente. Na minaabot niya sa 12.43 kada kilowatt hour. Pero pwede pa ining madugangan dahil may mga pason charges pa baga. Average, mga tugang sa elektrisidad, residential electricity rate, kan June, sabi masalangkaw sa 12.34 kada kilowatt hour kan Singapore. Ngayon, mas naglangkaw pa, di ba? So, nagpatanid ang DOE na pwede pang umalangkaw ang singil sa kuryente sa mga masunod na bulan dahil sa pagitaas ng presyo kan produktong petrolyo sa pangkinaba ng merkado dahil po sa girari na paglalakan tensyon sa Medio Oriente. So, yun ay nagsasabi na dapat talaga, mga tugang, pakinabangan na kang Pilipinas ang renewable energy. Marami tayo niyan di ba? Yaon mga tugang so ano yan? Yaon so wind. Yaon so geothermal. May hydroelectric. May solar na hindi naman binibili. Araw-araw sumisikat ang araw. At 4 na oras man pwede pakinabangan sa maximum. Di ba? Kundi very slow mga tugang ang gobyerno ta sa pag-put up ng infrastructure. Di ba? Naroon ka nakaagi po na Martes, nakauron ta. Mga tugang si, si Ma'am Carol, Board Member Carol Siga, Chairman kan Senate Committee on Power and Energy sa Sangguniang Panglalawigan, takinumusta tamanangod sa status kaya ito po na pigcraft o pigbibilog po ninda na renewable energy ordinance sa probinsya. Maut niya na sana ngaya by August may pasar na ini tangani na ma-implementar na, di ba? Because baka niya hindi tayo umabot. Pag nagparaaloy pa, baka di nga ito umabot na may 2030 ngaya maging 100% na renewable energy ang probinsya kan Albay as promised, di ba? Di ba? Kan dineclare baga ang provincial ning Albay bilang state of climate emergency, di ba? Saro yan sa sa target na by 2030 maging 100% renewable energy na ang Albay. Kundi with absence mga tugang kan mga kan sarong ordinansa na pwedeng magbusol para maingganyan ang mga kababayan ta na mag-put up nin sadiri na solar system o renewable energy system na pwedeng bawason sa buwis o kung ano pa man ma-incentivize yung sa inda pong effort tangani na mabawasan na magparabakal taning fossil fuels, mga carbon, mga tugang na nakakandanyar pa sa palibot at contribute pa sa sinakakapamahal pa dahil imported nga ay di dapat ngayon makagibo na kaini. Target nga na kapag ngayon na ipasar ining ordinance dapat ang gabos na mga opisina di gobyerno sa paldi, lalo na ospital na pinagmamanihar mga tugang kang provincial government, dapat ngaya 100% solarized. Di ba? O tapag igwawan ang mga siringkaan, mababawasan mga tugang so pagangaipo na magpaandar ng dakol na planta na nagagamit po ng coal, yung mga coal-fired mga tugang na planta, and instead gamiton mga tugang so renewable energy na pwedeng bakalon kan distribution utility araw po kan Aleco sa pagi kan net metering system. Di ba? Di na magpaparalaom pa nin 100% mga tugang sa WSM o kung saan pa man na pinagbabakalan mga tugang nin supply ng kuryente. Na grabe ang charges may transmission charges, generation charges, di ba? Pero pag dyan man sa nang kinibo sa lokalidad mo, wala na, di ba? Ayan, iyon ang rason kung nga ngayon nadaog ta na mga tugang. So, Singapore, sa paaralang kawad mga tugang, ki presyo kan kuryente
Napigo konsumo ka mga residential as in mga business establishments ta. At nakalaom sa nakita mga tugang diyan sa ano yan. Sa ano ni sa mga sources ning kuryente na nagagamit mga tugang nin mahal na panggatong sa planta. Yan na yan ang problema ta. Di ba? So sana ining report na ni kan Department of Energy maging eye opener sa mga lokal na gobyerno, not only for mga residential households kundi pati sa lokal na gobyerno. Sabi nga ni Kain Baga, sabi ta as a leader nga you have to set an example while you advocate mga tugang na magkaigwa ka ng renewable energy na ngayang gamiton, dapat igwa ka, di ba? If gagamit na sa lokal na gobyerno, if you want to encourage our residents na mag-put up ng solar system o maggamit ng renewable energy, dapat nahihiling na muna na yan kan mga mga tao na ni nga ning gobyerno ta nagagamit, masunod na niya kita. O di ba? Na magkakatipid man talaga, dakulang katipidan. Ang kaipuan sa naman talaga, mga tugang, igwa ning ordinansa na susundan, tangani po na may giya ang gabos. Including sa mga investors na pwedeng mag-put up ng small plants, mga planta ng solar energy o kaya ng renewable energy, whether it's a wind or mga tugang tangani po na magamit sa lokalidad. Iyan po tabi adi. So, wag na magtaka kung bakit tumataas yan. Taro ka ni may gira, di ba? May gira. Ikaw itang mga planta ng kuryente na nagagamit mga tugang ng diesel, diesel fired na mga planta. Igwa man yung mga coal-fired na yan nga ni Sopiga advocate na dapat nga mahali na yan. Tama, tindi nga aminaati sa palibot Mataro ko pa init kang kinaban. Di ba? Igwa man sa nangikitang mga makukuha na renewable energy. Halimbawa nga kang geothermal power. O alog din sa alba, igwitang duwa. Dahil tama na pakinabangan kitultol. Alangawang kita. Di ba? Tapos igwaman kita mga solar potential. Di ba? Na mga areas. Dahil pa man po na realisar. Igwa ng naka-pipeline dyan po mga tugang sa 80 megawatts. Dyan sa sa Daraga. Tapos igwa pa sa Piuduran, duwa-duman. Salong solar, sarong wind. Tapos sa Ligaw, itinawa naman ng go signal na mag-study na mga tugang wind energy man sa Ligaw. Kung yung baga umarandar na, di ayos na, kaya makaurihon nga ni, duman mga tugang sa Camarines Sur, Sucasureco 4, nagsadiri sinday. Di ko na sindang makukuha mga tugang na, pero ito, 3 MWP, na yan, power na makakabawas na duman sa babakalunin na duman sa WSM o kung saan man sila nagkukuha, magagamit na mga tugang sa pagangaipo ka mga taga Camarines Sur duman sa Casureco 4. Pinutap ninda duman mismo sa compound ninda. Inapot ko sa taga-alay ko, igwa man ako kita kandigdi, igwa nga kitang pwede duman nga sa tabako. Tama iwas pa nga duman. Siguro nga pwede mga sarong hektarya pa duman. Yan sana dapat siguro makakuha ng konsorsyum o na magastos ka yan tangani na magamit maray-ray pa yan mga tugang tayo po yan ang kaipuan tangon yan talaga at kung magkaparalaom kita dyan po sa mga pigkakuata sa mga tradisyonal na pinagkakuha ng enerhiya magkakaproblema talaga kita at pwede kita permitang at the mercy mga tugang kang kunyan kan paborobagong presyo kang kalakaran sa merkado. Kung bako na may tensyon ngaya, sa Medio Oriente may girera kan ibang nasyon, apektado kita. So pagtransportar ngaya kan coal, kan uring, asin yan, may problema na. Tapos nagmahal pa ngaya, ay talagang ipapasa sa konsumidor, alang ka po ang konsumo ta, alang ka babayadan. Anak ng tinapay, di ba? Samantalang kung nga ginarami ta, nakatiripon kita ng mga sa diritang source ng power, di wala tayong problema.
Kaya baga so amigo ta nga ni sina Sir Mel Romano nag-advocate na dapat nga magkaiguan ng microgrid system. Di ba? Sarong barangay kung kaya man sana. O kaya sarong mga magkatarani na mga harong-harong magkatsurundo. Aba, dakulang bagay nga yan na makakabawas na sa mga ano yan, sa mga gastuson ta sa kuryente. Ang agrangay mo niyan kan mga kababayan ta. Yun na sinamin ako ang mapamarkan susurup ngayon kan sweldo ta. Napapadumana sana sa kuryente. Paano kayo mainiton? Nag-andar na sa aircon. Napaandar pa ng electric pa na. Ano nga, doble. Jesus Mariosef. Iyo, sige po tabi. Mga kabayan, kung may kaya man sana, magsadiri na. Sa indo ka po, salamatan na maray. Ito po si Papa Mar Dilada ang iba sa dit sa napinotian. Kapag na pumasunod ang tambalang Angel Mustasa at saka Nicole Ann Gloriani, Bareta alas 12 masunod. Bye-bye. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon